Saluton al cio, jeni vo dia via dio, kai deo kai Christi estes ie tie malantala scatoloi. Ah, yeah. Tie! Ah! Do, mi nun estes in la domo de deo kai Christi. Lasa tempe ili du translocigis ci tien, chare ili havas novan domon, kai anca estes hundaccio tie. Ah, fec! La hundo jus lakis mian manon. Do, vi ne scias pri ci tio, sed pasint lunde, kai Troy estes tie, pasint lunde, ili du, ne, pasint lunde, ni cioi, idis al loca parco, kiu estes suffice proxime, kai ni multe exercis nin, estes gymnasticaio tie, kai poste, dum quare tagoi, mia tuta corpo dolores min, sed ciu case, mi shatis fari tion, char mi shatas maldicigi, mi tro dicigis lasta tempe, mi scias che in un commentaio vi diros malafabla in aferoin, kion mi legas? Kio? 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 Kio casas? Oh, yes, es es la... Copa de neba. Yeah, es es la sonorilo, la rememorigilo per tio che ni devas nin exerci. Do, nun, ni devas eliri, vi venos con ni, kai ni fisike trainos ni en corpoin, kai verŝajne poste mangios malbonan manĝaĵon. Malbonan? Malbonan? Ĉu vi kuiros aŭ ĉu ni aĉetos? Mi ne scias. Oh, anche bone, do. Ni mangios bonan manĝaĵon. Salutan! Ah, ĉu vi ŝatas tion? Ĉu vi ŝatas ke mi karesu vian pugon? Ah, ĉu vi... Jes, vi ŝatas. Do, mi daŭrigu. Kaj kolbaso por vespermanĝo. Fek! Kaj la dua hundaĉo. Oh! Ĉu mi kredas ke via hundo timas min? Rigardu, ĝi forkuras. Saluton! Saluton! Tiri! Venu ĉi tien, mi havas kameraon por vi. Mi havas filmilon. Via hundo vere timas min. Do, ni ĉiuj estas pretaj por foriri, sed ĉi tiu aĉulo sidas ĉi tie, laĉante la ŝuojn. Simple pro tio, ke ĝi ne scias kial laĉi la ŝuojn. Ni devas eliri. Nun komencas pluveti ĉi tie. Mi iom timas, ke torente pluvos post kelkaj minutoj. Ĉies edzino atendas nin. Ah, la pordo. Jes, fermu la pordon. Por ke la hundaĉoj ne ekskapu. Do, ni nun iras al la gimnastikejo, ĉar la dejlo ne scias kiel laĉi la ŝuojn kaj estas iel kaptita en la domo. Kiel vi povas vidi, kuranta al ni nun estas la dejlo. Kaj enmane, ŝajne, la dejlo portas la kameraon. Do, ĉi tio ne plu estas nur unu videoblogo, ĝi fariĝas du videoblogoj. Bonvenon al Inception. Dan dan dan! Do, ni ĵus alvenis al la gimnastikejo. Ni ĉiuj estas tute pretaj. Ne vere. Sed ni vidos. Do, mi ne scias, ĉu ni havas planon aŭ ne, sed ni vidos denove. Ne, mi kreu ĝin nun. Yeah. Do, esence la plano estas fari aferojn ĝis tiam, kiam via korpo doloras vin. Ja, mi pensas, ke unue ni... uzu ĉi tion? Oh, okay, bone. Ne kuri. Kuri? Ne, devas kureti. Kureti al la signo kaj... Yeah, por streĉi la piedojn. Okay, bone. Do, mi metu la kameraon ien. Estas tio seka. Mal seka. Esti seka. Dekin! Yeah! I vol dir farigios la plei bella, plei sexa loga manekeno en la tuta mundo! Ciu oni calculas? Saluton! Gius! Mi mortas nun. Gis! Do nun, estas lia vizzo. Do ni simple devas attendi Troy, char gi devas demeti la shuoin, kai procrastigi nin. Mi forgesis nin. Au procrasti nin. Pardon min. Kiam mi estas laca, mi parolas Esperanton malbone. Fek, mi sentas ke mi malmanĝu. Do, malmanĝu sur vin mem. Ok, post 10 sekundoj. 10? Bone. 10! 9! 8! 7!
ses, kvin, kvar, kio, tri, du, uno, komezu! Do nun estas je la fino de la tago, sed mi volas diri unu lastan aferon. Do mi kaj Dejlo ni interdiskutis pri ideo por krei podcaston. Do ĝi ne volas fari la podcaston ĝuste nun, ĉar ĝi volas ankoraŭ plibonigi sian Esperanton. Sed mi pensas, ke eble post 6 monatoj, kiam ĝi multe pli bone parolas Esperanton, tiam ni povas fari podcaston pri aktualaj aferoj. Kaj mi scivolas, ĉu vi ĉiuj pagus por aŭskulti profesian podcaston en Esperanto regulan. Do mi simple volas scii, diru en la komentejo. Kaj sence tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi zumi en kacon!